Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat yang dimuliakan Allah, tadi ada yang komentar, Ustadz, obat batuk berdahak ataupun tak berdahak. Mudah banget tuh obatnya sahabat. Obatnya yang pertama jahe, yang kedua jeruk nipis, yang ketiga madu. Itu obatnya. Caranya gimana? Jahe itu digeprek ataupun diiris, masukkan ke gelas, ditambah jeruk nipis. Kalau gelasnya gede ya jeruk nipisnya 2, kalau gelasnya kecil sedang jeruk nipisnya 1,5 gitu, ataupun 1, tergantung gede kecilnya jeruk nipisnya. Kalau jeruk nipisnya gede ya kasih 1, kalau kecil ya kasih 2. Lalu kasih air panas. Jahenya kasih air panas dulu. Setelah hangat, jeruk nipisnya dituangkan. Setelah itu kasih madu, banyakin madunya, minimal 4 sendok lah madunya itu. Kasih, minum sore, malam, pagi tuh. Kalau lebih bagus paginya itu, kalau bangun tidur langsung minum tuh airnya. Insya Allah nggak lama itu sembuhnya. Itu enak banget obat itu, obat batuk dahak, batuk yang ini kadang sampai batuknya gitu. Itu obatnya itu aja, itu herbalnya, nggak usah yang lain-lain, itu aja insya Allah sembuh total. Karena apa? Sering minum air hangat, jangan minum air dingin dulu, supaya pembuluh darahnya membuka semua, aliran darahnya lancar dan tenggorokan plong. Jadi sering mengkonsumsi air hangat, jangan hindari dulu air dingin. Insya Allah